Aia, taiaoka ngkanne ti aki manga tauraoi ni butimwaea ara second contestant nakon ara kauaba ni buran Celine Dion. Ladies and gentlemen, please welcome Nei Aribo. Ao bwaia ma te bwai, bwaia, bwaia. Ao kam na mauri riki kaain Ami bwa n te karo. E nang rarabwa te tai aio. Ao ibukin ami rongorongo, ao bon kangai bon iri ni kaungaia naba ara roro, te roro n nikira bwa a na aki maeka te tarena ae te anene. Ngai boni mamate nanou n te anene. E ngae ngke I a bon aine, I a kara. Ma I kan kaungaia ara roro n nikira bwa a na aki mamate. Ti a bwai, ti a bwai, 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 bwai. Te floor, inanon baim. Ti tao n play. The whisper in the morning. Of lovers sleeping tight. The rolling by like thunder. As I look in your eyes, I hold on to your body and feel each move you make. Your voice is warm and tender, love that I cannot forsake. 'Cause I'm your lady, and you are mine. Whenever you want me, do whatever I can. Love is how I'm feeling. Right in your arms. When the world outside too much to take. Ao ti a baere n ubo Nei Eric. Are bon taiaoka, bwaia, bwaia, bwaia. Ia, ao are kangai.